Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Цӏыху гъащӏэхэр программэр. 1390-1320 гъэхэм ди къэралышхуэм тета унафэщӏхэм я щхьэхуещагъэкӏэ лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа куэдым къыздалъхуа хэку цӏыкӏур ирагъэбгынэт, наӏуэ иужькӏэ зэрытхуэхъужащи, хьэкъи лажьи ямыӏэу. Насыпыншагъэ къызылъысахэм яхэтащ адыгэхэри. Нэхъ кууэ къыхэдгъэщыжынщи, ди къэралым ещӏэж тхыдэ дерс зэхуэмыдэхэр, къэхъукъащӏэ дапщэм яжь къыщӏихуа лъэхъэнэ зэхэщӏыхьахэм зи гъащӏэр техуа цӏыхухэм. Пащтыхьыгъуэм кӏэ ирату къыкӏэлъыкӏуа большевикхэм дунейр щызэхазэрыхьам, НЭП, коллективизацэ сыт хуэдэхэм зи мылъку хэкӏуэдахэм къыщыщӏэдзауэ, цӏыхубэм и бий цӏэ шынагъуэр къыфӏащурэ хэкум ирахуахэм я деж щыщӏэкӏыжу куэд дыдэ хъут зэман зэхэтхъуам зи гъащӏэ икъутар. Зэрыкъэралу хьэпсэ щащӏым мащӏэщ лъэхъум ӏэщӏэкӏар. Къапщтэмэ, хьэкъи лажьи ямыӏэу зи хэку зрагъэбгынахэм, щӏэпхъаджагъэр къызращӏылӏахэм ящыщ куэд нобэ къытхэмытыжми, апхуэдэ лей къызылъыса, гукӏи псэкӏи гугъу ехьа цӏыхухэр мащӏэми къытхэтщ. Нобэ тегъэчынауэ пхуэубзыхужыну къыщӏэкӏынкъым апщыгъуэм къэралым и тетхэм ягъэхъа щӏэпхъаджагъэхэм щхьэусыгъуэу яӏар. Ауэ тхыдэм уриплъэжмэ, гурыӏуэгъуэ пхуохъу зэман жыжьэм къэхъуауэ щытар. Я лэжьыгъэкӏэ, ӏэнатӏэкӏэ зэхуэмыдэ цӏыхухэр ягъэкӏуэдын папщӏэ къэралыр зезыгъакӏуэхэм щытыкӏэ зэхуэмыдэхэр къагъэсэбэпт. Атӏэ нэхъыжьхэми зэращӏэжщи, 1320 гъэхэм и пэщӏэдзэм къэралым ис интеллигенцэр, динырылажьэхэр зэхэзехэн ящӏу щӏадзащ. Адэкӏэ 1373-1373 гъэхэм хыхьэхэкӏым хэтхэм, кулакхэм яужь ихьащ. 1320 гъэхэм и кӏэухым Дзэ Плъыжьым иужь ихьащ. Икӏэщӏыпӏэкӏэ яӏэщӏэкӏуэдащ дзэ къулыкъу унафэщӏ хъарзынэхэр, политлэжьакӏуэхэр, комиссархэр. Ищхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщауэ, цӏыху къызэрыкӏуэхэми ящыщу а зэманым зэхэзехуэн ящӏахэм яхэмыхуа щӏагъуэ къэнакъым. Зэрыжытӏауэ, зэхэзехуэн ящӏа лъэпкъхэм яхэтащ адыгэхэр, абазэхэр, ди щӏыналъэм иса нэгъуэщӏ лъэпкъ зэхуэмыдэхэри. Къапщтэмэ, апрелым и пщыкӏублыр Черкес автоном областым иса лъэпкъхэр зыщыпсэуа щӏыналъэхэм мафӏэгу эшелонкӏэ щраша махуэ фӏыцӏэщ. Тхьэм ирещӏи, щӏэплъыкӏыныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏами, апщыгъуэм зэхэзехуэн ящӏам и бжыгъэр ноби и кӏэм нэс яцӏыхуу къыщӏэкӏынкъым. Къапщтэмэ, ди хэгъуэгум дежи щымащӏэкъым цӏыхубэм и бий цӏэр фӏащу ягъэтӏысар, зи лъэужь яфӏэкӏуэдар. Урысей Федерацэм октябрым и щэщӏыр политикэ ӏуэхукӏэ зэхэзехуэн ящӏа цӏыхухэм я фэеплъ махуэу ягъэуващ. Сызэрегупсысымкӏэ, хьэкъи лажьи зимыӏэу хьэпсэм илӏыхьахэм, Сыбыр жыжьэмрэ Ищхъэрэ щӏыӏэмрэ зи псэр щызэнахэм, зи сабиигъуэр гуӏэгъуэмрэ гугъуехьымрэ зрагъэхьахэм нэхъыби яхуэфащэщ, абы шэч къытесхьэкъым. Ауэрэ, демократие гъэпсыкӏэхэм я щӏэдзапӏэхэр ди къэралым щызэфӏэувэтэм, мы лъэныкъуэми гулъытэ ирагъэгъуэт хъужащ. Сыту жыпӏэмэ, зэманымрэ властымрэ а зэрыщытам хуэдэрэ екӏуэкӏатэмэ, тлъагъунутэкъым мы махуэщӏхэм хуэдэхэр. Иджыпсту дауэ щхьэихауэ дымыпсалъэми, политикэ ӏуэхухэм ирапхыурэ зэхэзехуэн ящӏахэм ехьэлӏауэ иджыри мащӏэщ цӏыхухэр зыщыгъуазэр, ахэр дэнэ къэна, абы щыгъуазэкъым хьэкъыншэу ягъэкӏуэдахэм я бынхэр, ӏыхьлыхэр, къинэмыщӏхэр. Мис абы хуэдэ щытыкӏэм щыхьэт техъуэ зы ӏуэхугъуэщ нобэ зи гугъу тщӏынур. Адэкӏэ нэӏуасэ фызыхуэсщӏыну тхыгъэр къытӏэрызыгъэхьар Али-Бэрдыкъуэ къуажэжьым къыщыхъуа икӏи щапӏа Аслъэныкъуэ Ӏэуес икӏи ар ятриухуащ лажьэ зимыӏэу, пцӏы зэфэзэщкӏэ ягъэтӏысу ягъэкӏуэда и адэшхуэмрэ абы пэплъэу зи гъащӏэ псор зыхьа и анэшхуэмрэщ. Тхыгъэм нэхъыщхьэу къищтар а тӏурами, Ӏэуес къиӏуэтэжхэр и анэшхуэмрэ адэшхуэмрэ я деж къыщыувыӏэкъым, атӏэ къреӏуэ и адэшхуэ Ӏэмарбий хуэдэу ягъэкӏуэда и къуажэгъу куэдым я цӏэр, абыхэм кӏэралъхьа пцӏыр. Жысӏэнщи, Аслъэныкъуэ Ӏэуес къритхэкӏым зыщымыгъуазэрэ пцӏырэ хэткъым, атӏэ зи гугъу ищӏ псори къыхихащ архивхэм щаӏыгъ тхылъхэм. Аращи, фыкъедэӏу, Ӏэуес, уи куэдщ дыркъуэ, ей, си Али-Бэрдыкъуэ зыфӏища тхыгъэм. Бей дыдэу дымыпсэуами, факъырэ е тхьэмыщкӏэ ди пщӏантӏэм къыдыхьакӏэ, си анэшхуэ Дыщэ ар дигъэкӏыжынутэкъым зыгуэрэ иримыту. Уеблэмэ, ар хьэзырт унэм щӏэлъ псомкӏи ядэгуэшэну. Къыдыхьар цӏыхухъумэ, Быбий тхьэмыщкӏэми тщӏэкъыми, е абы къигъэкӏуами тцӏыхукъыми, жиӏэт. Сабий щӏыгъуу бзылъхугъэ къыдыхьами, Бибий тхьэмыщкӏэ дигъэунэхуну къытхуигъэкӏуами тцӏыхукъыми, жиӏэурэ гуфӏэу яритт диӏэр. Сэри сысабийуэ си анэшхуэ тхьэмыщкӏэм иужь ситт, хэт Бибийр, жысӏэу сеупщӏу, арщхьэкӏэ жэуап къыпысхтэкъым. Тхьэм жиӏэмэ, ин ухъунщ икӏи мис итӏанэ псори къэпцӏыхунщ, абы куэд иӏэжкъым, жиӏэти, жьауапӏэ гуэрым е къуагъ гуэрым кӏуэти, и закъуэу нэщхъейуэ щыст. Сэри ар зыгъэгумэщӏ псоми си акъылыр хунэстэкъыми, сыщӏэпхъуэжт, чыш сытетӏысхьэжти. Зэманыфӏ текӏауэ, сешауэ къэзгъэзэжми сыкърихьэлӏэжт, Дыщэ а зэрынэщхъейуэ икӏи кууэ хэгупсысыхьауэ щысу. Абы и щхьэусыгъуэр къызгурыӏуэтэкъым сэ апщыгъуэм. Зэманыр кӏуэт и хабзэм тету. Сабийхэр къэхъут, балигъыпӏэм иувэт, зи гъащӏэр зыухари дунейм ехыжт. Нэщхъеягъуэ къызэрыхъухьа унагъуэм исхэм егъэлеяуэ защӏу щилъагъукӏэ, Дыщэ тхьэмыщкӏэ жиӏэ зэпытт. И унэ щӏэлъу, и бын къыщхьэщыту, жэназы хуащӏу дунейм щехыжакӏэ, апхуэдизу замыщӏми хъунут. Дыдей тхьэмыщкӏэр здэкӏуэдари, и кӏуэдыкӏэ хъуари дымыщӏэу допсэу. Апхуэдэу щызэхэсхкӏэ, сэри анэшхуэм псэхупӏэ есттэкъым. Хэт дыдейр? жысӏэурэ сеупщӏт. Абы и жэуапыр Дыщэ къыщызитам еджапӏэм сыщӏэст. Сощӏэж, тхьэмыщкӏэ, апхуэдэу сеупщӏа нэужь, куэдрэ гупсыса нэужь, еплъыхыу икӏи щэхубзэу къызжиӏат. Даду, Цуцэ, Гуащэ, Тӏалэ, Хьэуэ, сабий цӏыкӏу сымэ я адэращ. А зи гугъу ищӏахэр Дыщэ и бынхэрат, зэкъуэшищрэ зэшыпхъуищрэ хъу и сабийхэрат, зэшыпхъуищым я курытыр сэ си анэращ. Мис абы къыщыщӏэдзауэ пщыхьэщхьэ къэс тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ абы къысхуиӏуатэт Быбий и хъыбар. Абы къызэрызжиӏэжамкӏэ, ди хадэр къызэрыхухьауэ щыта мывэкъалэ кӏыхьышхуэ зэтезылъхьари, абы къыщыкӏ жыгхэр зыгъэтӏысари, пщӏантӏэм псэуалъэу дэтыр зыщӏари си адэшхуэ Быбийт. Хадэмрэ жыгхэмрэ къинэмыщӏауэ, ӏэщ куэду зэрихуэт, иӏэт мэли шыи. Ахэр апхуэдизкӏэ фӏыуэ илъагъути, ятелъэщӏыхьт, япсалъэт. Былыми шыи ищэт, ауэ псоми ярищэтэкъым. И ӏэщыр зыхуэзэну цӏыхур зыхуэдэм еплъти, дахэ-дахэу кӏэлъымыплъыным ирищэтэкъым, щхьэусыгъуэ къигъуэтти. Икӏи апхуэдэ цӏыхур ӏукӏыжа нэужь, жиӏэт. Абы ӏэщыр зэрихьэнукъым икӏи апщӏондэху си гур узынущ зи бзэ мыпсалъэ былымым щхьэкӏэ. Езы си адэшхуэ тхьэмыщкӏэр ибэу къэхъуати, дахэри гуауэри пасэу зыхищӏат. Арат ар зэи зыми, ирецӏыху ар, иреӏэщ, гуауэу щӏемыпсалъэтэр. Анэ зимыӏэм гуӏэр и махуэщ, жеӏэ адыгэ псалъэжьым. Арати, Ӏэмарбий, аращ си адэшхуэм и цӏэр, къэхъуащ ӏэщхэм нэхъ яхэтурэ, ахэмкӏэ и зэш тригъэууэ. Ар гъащӏэ бзаджэм ипсыхьауэ, и цӏыхугъэм, пэжыгъэм псоми пщӏэ къахуригъэщӏу, гуфӏэгъуэ гуэри имылъэгъуами мыдзыхэу къэтэджащ. И ныбжь нэсри, абы фӏыуэ илъэгъуащ си анэшхуэ Дыщэ. А тӏур куэдрэ зэпылъащ. Къуршэхэ япхъу си анэшхуэм дэлъхуитӏрэ шыпхъуитхурэ иӏэти, абыхэм я нэхъыбэр арэзытэкъым я шыпхъур Жухэ я къуэм дэкӏуэну. Палъхьэри мырат, ибэщ, дэӏэпыкъуэгъуншэщ, гугъу уехьынущ, мылъку мащӏэкъым абы иӏэри. Езы Дыщэ хуабжьу щабэт, щэхут, жыӏэщӏэт, къабзэлъабзэт, и ныбжьым емылъытауэ губзыгъэт, ӏэпэӏэсэт, илъагъур идт, ищӏт. Дауэ къыпэмыувахэми, и насыпым елъэпэуакъым Ӏэмарбий, атӏэ псэуэгъу ищӏащ фӏыуэ илъагъу пщащэр. Зэман токӏри, зэщхьэгъусэхэм къахуэхъуащ щӏалэ цӏыкӏу икӏи Рэшид фӏащащ. Ӏэмарбий хуабжьу щыгуфӏыкӏащ Алыхьым щӏалэ цӏыкӏу къызэрыритам. Иужькӏэ абыхэм къахуэхъуащ Цуцэ, Гуащэ, Хьисэ, Хьэуэ, Мэжид. Мыр куэдрэ мыпсэууэ дунейм ехыжащ сабий щӏыкӏэ. Псоми я нэхъыщӏэ, езы Ӏэмарбий нэхъ ехьщ щӏалэ нэхъыщӏэм фӏащащ Заур. Хьисэ къыхуэхъуа къудейт къуажэщӏэу къызэрагъэпэщ Бэрэлъкъым ямыгъэӏэпхъуэмэ ямыдэу Ӏэмарбий и ужь къыщихьам. Арщхьэкӏэ яхуэгъэшакъым ар. Ар властыщӏэ зэфӏэувамрэ абы и бийхэмрэ щызэпэщӏэт, хьэпсэм лажьи зимыӏэ цӏыху лэжьакӏуэ-псэуакӏуэр щысхьыншэу щагъэкӏуэд зэмант. Атӏэ ӏэпхъуэным хуэгъэза псалъэмакъыр и тхьэкӏумэм икӏа къудейт, ишхэм я нэхъыфӏхэр ящтэну е ящэхуну жаӏэу бандэ гуп абы и ужьым къыщиужьгъам. Арщхьэкӏэ абыхэм яримыту ахэр дихури, Ӏэмарбий кӏэщӏу псори ищащ икӏи ищахэм къащӏэкӏам и уасэ хьэпшыпыфӏ къихьри къэкӏуэжауэ щытащ. Мис а лъэхъэнэ дыдэм Ӏэмарбий и гъунэгъу щӏалэ Джыназ и деж къэкӏуэрей, щыхьэщӏэрей хъуат бандэхэм я пашэ абазэлӏыр, Ибрэхьим. Жэщ хъурэ цӏыхухэр зэгъэжа нэужь, Джыназрэ а лӏымрэ хадэ зэпыупщӏкӏэ къуажэр къызэхакӏухьт, псэукӏэ нэхъ тэрэз зиӏэхэр бандэ гупым хашэн мурадкӏэ ахэр къагъэтэджыжмэ епсалъэу. Абыхэм зыри щахузэфӏэмыкӏым, зэрыӏыхьлыми зэрыбынунагъуэшхуэми емыплъу, Ибрэхьим ӏэмэрбий иужь къихьащ. Пэжыр жыпӏэнумэ, щымыхъужыхэм хъунщ, яжриӏат абыхэм, уеблэмэ зигъэхьэзырат бандэхэм яхыхьэну. Арщхьэкӏэ Алыхьым апхуэдэу иухатэкъым. Джыназ и шынэхъыщӏэ Ехье абыхэм къарихьэлӏащ икӏи лӏыгъэ илъхьэпӏэ ищӏри ӏэмэрбий щӏигъэкӏакъым. Ехье мыпхуэдизу губжьат икӏи ерыщти, и къамэр кърихри мо лӏитӏым яхуишиящ. Мэ, сывукӏи, итӏанэ фыщӏэкӏ, армырамэ ущӏэзгъэкӏынукъым, ӏэмэрбий. Ебакъуэ си хьэдэм, аращ уи гъуэгури. Уежьэнумэ, нэгъуэщӏ ӏэмал щыӏэкъым, жиӏэри. А псалъэхэм иужькӏэ Джыназ игъэхъамэ хуейкъым, ауэ зыри къыпиупсэлъыфакъым икӏи абы жиӏами зищӏами зыри къикӏакъым. Ари къэнэкӏэу къэнащ ӏэмэрбий, къелащ Бэрэлъкъы ӏэпхъуэнми, колхозми, бандэми. Зэман гуэрэ текӏри, зэрахуэу щӏадзащ бандэхэм я ӏуэхухэр, ягъэтӏысат хьэкъи лажьи зимыӏэхэр. Захуэр хъут къуаншэ, къуаншагъэ зыкӏэрылъыр хейуэ къыщӏэкӏт. Ягъэтӏысат Джыназри, арщхьэкӏэ къаутӏыпщыжащ куэд дэмыкӏыу. А щагъэтӏысам щыгъуэ абы яжриӏат ӏэмэрбий бандэхэм япыщӏауэ. Зэрыкъуажэу тхьэмыщкӏагъэшхуэ хэхуат. Жылэр щыгъуэт, хьэдэ изыха унагъуэм хуэдэу. Нэхъ щӏалэфӏу, псэуакӏуэу къуажэм дэсхэр махуэ къэси нэхъ мащӏэ хъут. Гублащхьэ къызылъыса цӏыху щыкӏахэм шыгу зэтегъэпсыхьа, линейкэ зэгъэпэща, шыфӏ, щхьэгъусэ дахэ, пхъу дахэ, къамэ екӏу зиӏэхэр ягъэтӏыст, къуаншагъэ кӏэрылъ кӏэрымылъми емылъытауэ. Пщэдджыжь хъуэту 1177 гъэм февралым и пщыкӏухым ӏэщхэр зэрихьащ, щӏыхьэжри, шей ефэну зыздигъэхьэзырым, ӏэмэрбий зэхихащ къаджэ макъ. И щӏалэ нэхъыжь цӏыкӏур щӏигъэкӏащ плъэну. Асыхьэту къыщӏыхьэжу шу щӏалищ къызэреджэр щыжиӏэм къэскӏащ ӏэмэрбий. Щхьэгъубжэм хэлъ абдж щтар и ӏэгумкӏэ игъэткӏури къыщыдэплъым, ар гызу етӏысэхащ. Сыт хъуар, Быбий? Ущӏэмысу яжесӏэн? гузавэу къеупщӏащ плъакӏуэ къыщӏэкӏауэ щыта Рашид цӏыкӏу. Хьэуэ, даду, хъунуӏэмэ хъуащ, ущӏэмыкӏ, жиӏэри хуэмурэ къэтэджыжщ, ӏэнэр къытезыгъэува и щхьэгъусэм и дежкӏэ зигъазэри пидзэжащ. Хъуакъым ар. Иджы дыпсэункъэ жысӏа къудейти. Мис апхуэдэу пщэдджыжь шейми ефэн хущӏэмыхьэу щӏашауэ, ноби макӏуэ, ныжэби макӏуэ. Зым нэхърэ зыр нэхъ цӏыкӏужу сабиих къыхуэнащ си анэшхуэ дыщэ. Лажьи хьэкъи зимыӏэ щхьэгъусэр дашащ а сабийхэми емыплъу. Ари сыт щыгъуэ, 1723 гъаблэ илъэсращ. А зэманыр ӏейт, дыджт икӏи шынагъуэт. Зэгъунэгъухэм, зэунэкъуэщхэм, зэӏыхьлыхэм, зы бынунагъуэм, зэныбжьэгъухэм зым адрейр ирагъэубыдт, хэутэн ирагъэщӏт. Цӏыхугъи дини щыӏэжтэкъым. Бзэгухьхэмрэ фӏейхэмрэ куэд хъуат, дуней къутэжыгъуэт. Дауи, а зэман бзаджэращ си къуажэгъу Бемырзэ Мухьэдин зи гугъу ищӏыр мыпхуэдэу щитхкӏэ. Архъуанэм щӏэтӏысыкӏыу жыг лъэпкъыфӏыр зэрыджейуэ и щхьэм пхъэ къуейщӏийр щрагъэсыкӏым адыгэлӏ нэхъыфӏхэр лъысат тетыгъу лъэпкъым и пхъэнкӏийм. И щхьэгъусэ Черкесск дэт хьэпсэм зэрашар къицӏыхуати, махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу си анэшхуэр къуажэм икӏыурэ абы кӏуэт лъэсу. Урысыбзэ имыцӏыхуми, гушхуэ кӏуэцӏылът. Хьэпсэбжэм ӏутт, щӏэкӏуар зыгуэрурэ ягуригъэӏуэхукӏэ. Арщхьэкӏэ и хьэкумыр иджыри зэрамыщӏар щхьэусыгъуэу къагъэувти, и щхьэгъусэр ирагъэлъагъутэкъым. И сабийхэм я шхыным къыкӏэричу ихьа тӏэкӏур хъумакӏуэхэм лӏыгъэкӏэ ящӏигуэти, жэщ хъуауэ аргуэру гъуэгу къытехьэжт. И шыпхъу нэхъыщӏэ Псэукӏэ Дахэ дэст Акъбащхэ я нысэуи, абы и деж жэщым щыӏэт, и цӏыкӏухэм яригъэшхын гуэри абы къащӏилъхьэжти, ари гурыфӏыгъуэу и быным яхыхьэжт дыщэ. Зы махуэ гуэрым хьэпсэ пщӏантӏэр къэзыпхъэнкӏыу дэт лӏыр си анэшхуэм къегуэуащ и щхьэр къимыӏэту икӏи зэрыжур къыщицӏыхум къыжриӏащ иджыри тӏэкӏурэ щытыну. Сэ сыщӏыхьэнщи, ӏэмэрбий къэзгъуэтынщ, жиӏащ абы. Мо етӏуанэ къатым кӏагуэ щадри бзылъхугъэхэр щӏэсщи, а щхьэгъубжэм къыӏухьэну жесӏэнщ. Дыщэ куэдрэ ежьауэ, зыгуэр къаплъэурэ, хуэмурэ блэкӏри аргуэру къигъэзэжащ. Дыщэ абы и нэкӏур тэмэму илъэгъуатэкъым, ауэ блэкӏар ӏэмэрбийт. И щхьэгъусэм къицӏыхужащ абы и ӏэпкълъэпкъыр. Езы ӏэмэрбий е укӏытауэ ара, е ямыдэну арат, тэмэму зыкъригъэлъэгъуфакъым. Дыгъэ къухьэгъуэ хъуауэ Дыщэ ежьэжащ кӏуэжыну. ӏэмэрбий жыжьэу зэрилъэгъуам абы къыхилъхьат къару. Лъэсу къызытехьэжа гъуэгум и жыжьагъми, жэщ зэрыхъуами егупсыстэкъым Дыщэ, атӏэ абы и щхьэм щызеуэр зы гупсысэ закъуэт. Псэущ си щхьэгъусэ тхьэмыщкӏэр, псэущ. Аращ щхьэгъубжэм хуэмурэ блэкӏар. Мис ар и щхьэм иту, абы иригуфӏэу, гъуэгури къыхуигъэпсынщӏэу и сабий быным яхуэкӏуэжт ар. Нобэ ар дыхьэнукъым Псэукӏэ Дахэ щыпсэу и шыпхъум дежи. Тхьэм жиӏэмэ, екӏуэлӏэжынщ сабийхэр мыжеиж щӏыкӏэ икӏи хъыбарыфӏыр яхуихьынщи, игъэгуфӏэнхэщ. Дыщэ гузавэ щхьэкӏэ и гъуэгур нэхъ кӏэщӏи нэхъ тынши хъутэкъым. И шыпхъум деж зэрыдэмыхьам хущӏегъуэжауэ ищӏэнур имыщӏэжу и лъэр щӏэхуарэ и лъакъуэхэр ерагъыу зэблихыу здэкӏуэм, абы и щӏыбагъымкӏэ къиӏукӏащ гу макърэ уэрэдышхуэрэ. Иджыщ Дыщэ зэгупсысынур щимыщӏэжыр, зигъэпщкӏуну, хьэмэрэ елъэӏуу къигъэувыӏэну? Жэщыбг хъуащи, нэм къыщӏэӏэбэр плъагъукъым. Дыщи укӏытэхщи, ищӏэнур ицӏыхукъым. Сабийхэри дауэ хъурэ? Амэрбий жыжьэу зэрилъэгъуам и гуфӏэгъуэм хэту ежьэжа щхьэкӏэ, иджы адэкӏэ кӏуэжыфкъым, къару иӏэжкъым. Дунейр къигъэдаӏуэу уэрэд къизыш шыгур къыщылъэщӏыхьэм зыкъригъэлъагъури егуэуащ. Блэжри, Тхьэр зифӏ хъуныр къэувыӏащ. Ар Елбыргъэн щыщ щӏалэщӏэу къыщӏэкӏащ икӏи жэщыр зэрыхэкӏуэтам емылъытауэ Дыщэ я унэм нэс ишыжащ. Ар псымэ къызыщӏих унэ щӏыӏэм щыщӏыхьэжам сабийхэр зэрыхуэпауэ икӏи мэжэщӏалӏэу жеижахэт. Ей, бетэмал, пхужыӏэнкъым а зэманым мы унагъуэм бэлыхьу игъэвамрэ гугъуехьу ишэчамрэ. Апхуэдэурэ къэсащ гъатхэр, вэн-сэным и пӏалъэр. Зи унагъуэ хулъхугъэ исхэр а ӏуэхум хуежьащ, зыдэмысхэри тетщ къуажэмрэ къалэмрэ зэпызыщӏэ гъуэгум икӏи зыми ицӏыхукъым а тхьэмыщкӏэхэр иджыри гъуэгум зэрытетынур зыхуэдизыр. Хьэпсэ пщӏантӏэр къэзыпхъэнкӏ лӏыр сэреишхуэм къыбгъэдыхьэри Дыщэ къыжриӏащ Амэрбий и хьэкумыр зэращӏар, илъэсипщӏ къызэрытралъхьар. Щыдашынур ицӏыхути, Дыщэ къыжриӏащ мафӏэгу итӏысхьэпӏэм нэс Амэрбий щӏыгъуу ягъэкӏуэну хъумакӏуэхэм зэрахуелъэӏунур. Апхуэдэ лъэкӏыныгъэ дауэ блигъэкӏынт Дыщэ? И унагъуэм ерыскъы тӏэкӏу илъыжыр игъэхьэзырщ, зэкӏуэцӏипхэри, лъэсу нихусащ Черкесск. Шэджагъуэ нэужьыфӏ хъуауэ, хьэпсэ куэбжэ зэӏуахри, цӏыху гупышхуэ къыдашащ ихъуреягъкӏэ хъумакӏуэхэр къыщыту. Ахэр зыуэ уэдыкъуати икӏи къарусыз хъуати, уил ящӏэмыузу уаплъыфтэкъым. Амэрбий и гъунэ сатырым щытти, Дыщэ абы бгъэрыувэри мафӏэгу къэувыӏэпӏэм нэс дэкӏуащ. Жыӏэгъэшхуи щыӏатэкъым. Тӏуми язи псэлъэфтэкъым, я гур къызэфӏэнати. Мис дыкъэсащ мафӏэгу итӏысхьэпӏэм, жиӏэри япэу къэпсэлъащ Амэрбий. Хэт дызыгъэунэхъуар? И гур къызэригъэгъуэтыжри щӏэупщӏащ Дыщи. Дызыгъэунэхъуар ди пщӏантӏэм дэса, ди пхъуантэ лъащӏэм щӏэлъыр зыцӏыхуа, ерыскъым я нэхъ ӏэфӏыр зэдгъэшхаращ. Ауэ зыри жомыӏэ, уубзэну укъэзгъэнащ. Сабийхэм яхуэсакъ, дызэрылъагъужыни, дызэрымылъагъужыни, хэт ищӏэрэ? жэуап къитащ Амэрбий, зыкъомрэ щыму къэкӏуа нэужь. Гузэвэгъуэр ятелъу хъумакӏуэхэм ахэр ирагъэтӏысхьащ мафӏэгум. Али-Бэрдыкъуэ и хулъхугъэ нэхъыфӏхэмрэ бзылъхугъитхурэ яхэтт абыхэм. А псори ӏуашащ. Сыту? Дэнэ? Мис апхуэдэу хьэпсэм и пщӏантӏэпхъэнкӏым и фӏыщӏэкӏэ 1173 гъэм и апрелым и пэублэм и кӏэ дыдэу зэрылъагъужащ Амэрбийрэ Дыщэрэ. А махуэм къыщыщӏэдзауэ дунейм ехыжыхукӏэ Дыщэ пэплъащ икӏи ежьащ Амэрбий, арщхьэкӏэ къыщӏэкӏащ псори пщӏэншэу. И щхьэгъусэр ирашэжьа нэужь, етӏуанэ махуэращ Дыщэ къащыхыхьэжар и быным. Унагъуэр ерыскъыншэт, щыгъыныншэт, кӏэщӏыр арати, сабийхэр зэрихуэпэни зэригъэшхэни унэм щӏэлътэкъым. Сыт мыгъуэт ищӏэну Дыщэ, псэун хуейт. И бгыр щӏикъузэри, лэжьащ икӏи и къару къызэрихькӏэ ипӏащ и сабийхэр. Амэрбий и письмо къащыӏэрыхьэ щыӏэт урысыбзэкӏэ тхарэ Магадан къикӏыу. Магадан. А щӏыгур здиухрэ, хьэмэрэ къыздыщӏидзэрэ, сытми хуабжьу жыжьэт икӏи ущыпсэуну хьэлъэ дыдэт. Письмо къакӏуэ щхьэкӏэ къеджэн щыӏэтэкъым. Амэрбий зэрагъэтӏысрэ илъэсибгъу текӏауэ иужь дыдэу зы письмоушхуэ къыӏэрыхьащ Дыщэ. Еджэфу къуажэм дэс гуэрым хуихьри тетрадь напэ зэгуэтышхуэм къыщеджэм, Сыфӏщ, сыузыншэщ, жеӏэр, мэ нэщтэж, жеӏэри къритыжащ. Мы къомым а псалъитӏра итыр, жиӏэу щӏэупщӏа щхьэкӏэ, нэгъуэщӏ жэуап къыпихакъым. Иужькӏэ къэхъеящ Хэку зауэ иныр. Абы и фронтхэм щызэуащ Амэрбий и къуэ нэхъыжь Рэшид, гъэру щытащ, нэмыцэӏуэм и жыхьэнэмэри и нитӏкӏэ илъэгъуащ. Амэрбий тхьэмыщкӏэр лӏауи псэуи ямыцӏыхуурэ блэкӏащ илъэс куэд. И бынхэр дапщэрэ щӏэмыупщӏами, я гур зыгъэпсэхун, зыгъэтыншын жэуап гуэри къыӏэрыхьакъым. Дауэ щымытми, Дыщэ зэи игу иригъэхуакъым и щхьэгъусэр. Сыт щыгъуи егупсыст. Дауэ щыт? Дэнэ щыӏэ? Сыт и псэукӏэ? Мис апхуэдэурэ, гугъэмэ, и хъыбар пэплъэурэ, Дыщэ тхьэмыщкӏи дунейм ехыжащ 1122 гъэм январым и блым. Ари и цӏэм хуэдэу дыщэу тетащ дунейм. Си анэ Амэрбий ипхъу Жу Бабусэ куэдрэ лъыхъуащ и адэм и хъыбар. Пасэ зэманым хуэдэу тӏэуи щэи жэуап нэпцӏхэр къратащ. Иужьым, дэ тхуэдэ куэдым я насыпти, 1703 гъэм январым и пщыкӏухым къыдэкӏащ хабзэ, политикэ зэхэзехуэныгъэм хэкӏуэдахэр гъэзэхуэжыным хуэгъэзауэ. Апхуэдэу хуит зыщӏ хабзэ дунейм къытехьати, си анэр мыжеижу тхэурэ къигъуэтащ зы кӏапэ гуэрэ. Илъэситӏым зэрынэхьэскӏэ дежьауэ, Ставрополь дэт архивым къикӏыу къытӏэрыхьащ си адэшхуэ Жу Амэрбий зэрагъэзэхуэжым, хьэкъ имыӏэу и хьэкум зэращӏам теухуауэ. Пэжщ, ар хуабжьу ди гуапэ хъуащ икӏи къызэрымыкӏуэу дыщыгуфӏыкӏащ. Итӏани, тхуэмыгъэву ди гум телът ягъэзэхуэжахэм яхэту си адэшхуэм и цӏэр газетхэм къызэрытемыхуар. Ар псом хуэмыдэу гукъеуэ ищӏт си анэм. Ауэ зэманыфӏ текӏа нэужь, аргуэру Ставрополь къикӏа тхылъымпӏэ кӏапэм ди гур фӏы къищӏащ. Абы зэритымкӏэ, си адэшхуэм и ӏуэхум зыщыдгъэгъуэзэфынут Черкесск къалэм ФСК-м и управлениеу щыӏэм деж. Арати, махуитӏкӏэ сыхьэт щырыщкӏэ сыхэсащ а тхылъхэм. И кӏуэдыкӏэ хъуам дыщымыгъуазэми, нэмыщӏ куэд къэтцӏыхуащ. Тхылъым илъэс 302 и ныбжьщ, жьы хъуащ, гугъуу тхащи, зэхэхыгъуейщ, а псоми зэману къыуатыр зэрымащӏэр хэплъхьэжмэ, еджэгъуафӏэкъым. Къэрэндащкӏэ тха куэди итщ, адрейхэр шэкъэ зэмыфэгъукӏэ тхащ. Ахэм еджэгъуафӏэкъым уемысамэ. Япэ махуэм а тхылъым седжэу сыкъэкӏуэжа нэужь, сышхэфакъым. Апщыгъуэм жэщ згъэкӏуам хуэдэ Тхьэм зэи зыми къыхуимыгъакӏуэкӏэ. А зы жэщым къимыгъэзэжыну ихьащ си гъащӏэм щыщ куэд. Си нэгум схущӏэгъэкӏтэкъым си адэшхуэр, лӏыгъэ, цӏыхугъэ, адыгагъэ зыхэлъу хьэлэч ящӏа лӏы хъарзынэр. Ари хьэкъи лажьи имыӏэу. Илъэсипщӏ. Сыту? Ар дауэ? Амэрбий щӏыгъуу ягъэтӏысахэм яхэтт бзылъхугъэхэри. Адыгэ бзылъхугъэ хьэпсэм ибдзэныр къэбгъэхъун, ар пщӏэн папщӏэ сыту ущытын хуей? Ар зыщӏэфар къыпхуэлъытэну цӏыхуу? Апхуэдизкӏэ ахэр зыщӏэхэр цӏыхугъэншэт, фӏейт, хьэбыршыбырт, хьэкӏэкхъуэкӏэхэт мыхъумэ. Си адэшхуэм теухуа тхылъым седжа нэужь куэд къэсцӏыхуащ. Иджы фӏыуэ сыщыгъуазэщ лъхуэн-пӏэну, псэуну зи нэр къикӏ си къуажэгъу лӏы хъарзынэу хьэкъи лажьи зимыӏэу ягъэтӏысахэм, фӏыуэ соцӏыху а хьэкӏэкхъуэкӏагъэр зезыхьа цӏыху, апхуэдэу уеджэ хъунумэ абыхэм, ӏужажэхэм. Соцӏыху псори жызмыӏэми, мы зы бжыгъэ закъуэр ирокъу а цӏыху фӏейхэм ялэжьар къребгъэлъэгъуэну. Щокъарэ Ахьмэд Мэзан и къуэр кулакщ, жаӏэри ягъэтӏысащ. Арщхьэкӏэ абы и закъуэкъым, атӏэ цӏыхуу 102 щӏыгъут. Аращ зэрыщытар а зэман ябгэр. Фэ федэӏуащ Цӏыху гъащӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.